Hei whakapuaki mai i ōna whakaaro e pā ana ki ngā take nui whakaharahara o te wā, ka whakawhiti atu tātou ināianei ki a Hekia Parata, māngai take Māori o Nāhinara. Tēnā koe Hekia. Kia ora, tēnā koe. He aha te take e kaupare atu nei koutou i te kōwhiringa pōti i Te Tai Tokerau, kāre ō koutou tangata i roto i te whakataetae, he aha i kore ai? Ā, mō ngā kōwhiringa nui e rua kua pahure ake nei kāre a Nāhinara i te tū he tāngata mō ngā pōti ā-rohe, nō te mea ka whai haere kē mātou te pōti pāti. Nō reira, kāre ō koutou hiahia ki te whakataetae ki a Hone Harawira mō taua tūru? Ā, kāore mātou te tū he tangata i roto i ngā rohe pōti Māori kei te, kei te whenua, nō te mea kei te whai kē mātou te, te pōti pāti. Hoi anō, ko, kia ora. Āe. Hekia, katahi anō Tātou katoa ka kite ake i te pūrongo e pā ana ki te tikanga whirirua me te tāpaetanga pōti kei te whakahaerehia i tēnei tau. Kei te whai tonu koutou o nā hīnara otira o te kāwanatanga kia whakakorengia atu e koutou ngā ngā tūru Māori? I runga i tō mātou whakaaetanga i waenganui i a mātou me te Pāti Māori, Kāre, ka, ka waiho tērā ki te taha. Hei ngā, ā, hei te wā kei mua i a tātou ka haere tētahi kōmihana ki te whiriwhiri ngā kaupapa e pā ana ki tō tātou Constitution, kei, kei roto, ā, i, i tērā kaupapa, ā, te, te, te wāhanga mō te kōrero mō tērā āhuatanga, mō te Tiriti o Waitangi, mō te pōti, ā, ērā mō, mō ngā tūru Māori. Nā reira, i tēnei wā, ka, ka noho tērā ki te taha. Mm. Pēhea ō whakaaro kia whai tūru Māori motuhake ngā kaunihera ā-rohe o te motu? Ā, ki taku titiro, ā, kei tērā rohe, kaunihera ā-rohe, kei tērā kaunihera ā-rohe te tikanga mō tērā, kei te titiro tātou, kei te, ā, kōrero tonu ā, a Rotorua mō tērā, ā, kei roto i te, ā, te wāhi o te Kahungunu kei te kōrero rātou mō tērā. Nā reira, ki tāku, kei ā rātou, kei, kei tērā moka, kei tērā moka te whakaaro mā rātou. Mm. He kī anō tērā wiki i puta mai ai te tahua pūtea a te kāwanatanga mō tēnei tau. Hei tā Reipa, kāore he paku aha tā koutou tahua pūtea mō te iwi Māori, kāore he paku aha i roto i te tahua pūtea mō tātou o te ao Māori. He aha tō whakautu ki tērā? Oh, koira te āhua o te rōpū Reipa. Engari, mehemea ka titiro tātou ki roto tonu i te tahua pūtea, ka kite tātou, ana, ko te nuinga o ngā moni hou Ka haere ki te rāngai mātauranga, ki te rāngai oranga. Kei te mōhio tātou, ā, te tokomaha o ngā tāngata Māori, ngā whānau Māori, e kai mātauranga ana, e haere hoki ki roto i te rāngai oranga. Engari, atu i tērā, ka noho rāhui, ā, he, he pūtea mō ngā iwi Māori, arā, mō te rūmātiki, ā, 12 miriona tāra i roto i te rāngai mātauranga, 60 miriona tāra mō ngā kura kaupapa Māori, ā, mō te tautoko, te whakahou hoki ngā reo ā-iwi, 9 miriona tāra, 2 miriona tāra mō te whakahou te reo a ngā hāpori, ā, te he 17 ngā miriona tāra mō te kotahitanga hei tautoko ngā ngā kaiako i roto i ngā kura Heka, nui kē ngā moni kei roto i te tahua pūtea mō ngā Māori. Kei te hē katoa o te Rōpū Reipa wā rātou kōrero mō tēnei kaupapa. Kia ora rawa atu koe, Hēkea, pai tonu te kōrero ki a koe i tēnei ahiahi, kia ora rā. Kia ora.